Вӑрнар районӗнчи Мӑн Явӑш шкулӗнче вара Герой парттине уҫрӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫе Мускаври офицерсен Сыны Отечества пӗрлешӗвӗн хастарӗсем тата Раҫҫей Геройӗ Евгений Борисов хутшӑнчӗҫ. Мӑн Явӑшри вӑтам шкулта халӗ виҫӗ ялти 70 ача ӑс пухать. Вӗренекенсен йышӗ ҫулсерен чакса пырать пулин те пӗлӳ шайӗ пирки ун пек калаймӑн. Ачасем кулленхи уроксенче ӑс-тӑн хушса пынӑ май чӑн-чӑн патриотсем пулса ӳсеҫҫӗ. Ҫапла хӑюллӑ пулма вӗсене мухтавлӑ ентешӗ, ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ Совет Союзӗн Геройӗ Федор Ашмаров хавхалантарса пырать. Шкул тахҫантанпах паттӑр салтак ячӗпе хисепленет. 1944 ҫулта Латви ҫӗрӗ ҫинче паттӑрсен вилӗмӗпе пуҫ хунӑ ентешне мӑнъявӑшсем яланах сума сӑваҫҫӗ. Хальхинче вара Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалласа шкулта Федор Иванович ячӗпе Герой парттине уҫрӗҫ. Кашни шкулта ҫамрӑк парта пулсассӑн вӑл шкулта вӗренекен ачасене питӗ маттур тата хастар пулма вӗрентет. И вӗреннӗ шкулта Муркаш районӗнче тоже ҫамрӑк парта герой парти уҫӑлнӑ. Ем шутлатӑп, что кашни шкулта ҫамрӑк парта пулмалла. Вӑл в первую очередь, конечно, ачасене вӗрентет патриот пулмашкӑн. Герой парти хушшине пур енӗпе те лайӑх ӗлкӗрсе пыракан ачасене кӑна лартаҫҫӗ. Мӑн Явӑшра чи малтан ҫак хисепе улттӑмӗш класра вӗренекен Валерия тата Виктория Митрофанова йӗкӗрешсем тивӗҫрӗҫ. Эпир паян тупа турӑмӑр. Лайӑх вӗренмешкӗн, сӑпайлӑ пулмашкӑн, пӳлӗмре те спортра лайӑх пулмашкӑн хамӑр сӑмаха тытма тӑрӑшатпӑр. Герой парттисене Чӑваш Енре 2019-мӗш ҫултанпа уҫаҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри акцин тӗллевӗ – ҫитӗнекен ӑрӑва ҫӗршыва хӳтӗлесе паттӑрлӑх кӑтартнӑ салтаксен тӗслӗхӗпе ӳстересси. Вӗренӳ сӗтелӗ ҫинче герой пирки кирлӗ информаци, паттӑрӑн сӑнӳкерчӗкне тата QR-код вырнаҫтарнӑ. Ун тӑрӑх салтак кун-ҫулӗпе тӗплӗнрех паллашма пулать. Герой парти уҫӑлни пире питӗ хаваслантарать. Пирӗншӗн вӑл питӗ пысӑк чыс. Эсир мӗнле тӑрӑшсах вӗренетӗр-ха тата та ытларах? Халӗ эпир тата та лайӑхрах вӗренме, ытти конкурссене хутшӑнма питӗ хаваслансах кармӑр. Ӳссессӗн пирӗн ачасем юрист пуласшӑн, ҫар тухтӑрӗ пуласшӑн тата шалти ӗҫсен министерствинче ӗҫлесшӗн. Шкул ачисем аякран килнӗ хӑнасене плац-концерт кӑтартрӗҫ. Унтан кашни класс смотр-конкурса хутшӑнчӗ. Пулас салтаксем стройра мӗнле утма пултарнине, харӑсах тӗрлӗрен хӑнӑхтару пурнӑҫлама пӗлнине кӑтартрӗҫ. Ачасем питӗ пысӑк ӗмӗтпе, куҫӗсем ҫунаҫҫӗ, вӗсен пуласлӑхӗ пур. Малашне вӗсенчен ҫар ҫыннисем пулаҫҫӗ, эпир пӗр шансах тӑратпӑр. Кӗтнӗ хӑнасем шкул ачисене асра юлмалӑх парнесем парса хӑварчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.